txiag, twb li lub los muaj lawv txheem thiab, nim ua neeg nyob tsev, nim tes me tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv, tawm rooj sib plaws nim tias muaj tub liab niam liab tub, cov luag nav txiv tim iab no mas nim pom zoo tub cov cuab yuav. Zaum no nim txiv yuav mus cia tias, nim txiv muab nim txiv tes me txiaj khaub tes nyiam khaub taw, los coj nkaus rau txiaj las tub hais xaiv peb npab, peb coj los coj rau nim tes, nim ua neeg tseem tuab tsev yim. Zoo huab tas li tso li ntoo fam khaum txog tsev li ntxwb tuaj nram npoo os. Nim zoo los kom txiaj las tub hais xaiv peb nrog nim zoo, kav peb tes me tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv no tuaj tsib yim pua xyoo no mog. Zaum no nim txiv yuav mus cia tias nim txiv muab nim txiv tes me txiaj khaub tes nyiam los khaub taw coj rau txiaj las tub hais xaiv peb tes puag npab, peb coj los coj nkaus rau nim tes, nim ua neeg tseem tuab tsev yim. Zoo huab tas li tso li ntoo fam khaum, txog tsev li ntxwb tuaj nram tiam ces, nim txiv txiaj los kom txiaj las tub hais xaiv peb nrog nim txiv txiaj, kav peb tes me tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv no tuaj tsib yim pua tiam no. Zaum no txiaj las tub hais xaiv, zoo li peb mus so nim txiv qab taug nim txiv lw, nim txiv me plig nyiam plig kub plig tsiaj plig txhu coj nim npab, nim ua neeg tseem tuab tsev yim ho nco ntsoov peb tes txiaj tshab txiaj ntsim, tso tuaj tom qab mog. Txiaj las tub hais xaiv peb mus so taug nim txiv qab taug nim txiv lw, me plig nyiam plig kub los coj nim tes, nim ua neeg tseem tuab tsev yim ho nco ntsoov txiaj las tub hais xaiv peb tes txiaj tshab txiaj ntsim tso tuaj tom tsev no mas nim ua txoov tub sab tuab. Zoo li zaum no nim txiv yuav mus cia tias, zaum no nim txiv yuav mus cia tias nim txiv tes laus tes los ces nim txiv tub koj tub os, tes laus los ces nim txiv tes laus los ces nim txiv leej tub tib tub, laus na los ces nim ib leeg ib lub khob kub os. Nim txiv yuav mus zaum no nim txiv tes laus los ces nim ib leeg ib tug plig tsiaj, laus na ces nim ib leeg ib lub khob nyiaj, nim txais nkaus tau nim txiv tus me plig nyiam plig kub plig tsiaj plig txhu no ces kav nim no ob peb tiam rov tom ub no mas kom txoov tub xyov cuab cuag. Hnub no noj dhau, tsis muab qab txog. Qhov tsis txhua. Cov ko ntau ntau, ntau. Kawm tau txhob coj mus siv na, ok. Ntsia txog tej 30 muaj tsis xwm kab na. Nyiaj koj txiv cov tseg koob hmoov, nej txhij txhij tsis siv yog mas. Los 30 mas txhob muab thau siv os. nyob tim, nyob tim tau tim xwb hais ob peb los. Qhov uas tau pem nws peb tas, peb tas ces neb ob tug tub, tus tub thiab koj neb mam sawv, neb mam sawv los peb mam ces. Khob tsis txaus, cov khob dej tus tau lawm, khob tod. Cov tau ces haus ua ntej tso pem. Hnub no mas hais rau nej li no, nej txiv los rau nej tos nyob tau hnub no xwb, txij kiag no mus ces nej txiv yuav hais ob peb lo lus hais tias los ua ib sim txiv tub ces tag txij hnub no. Nej yuav pom nej txiv ces nej yuav nrog luag muaj txiv ces yog pab lwm sim xwb no. Ua neej nyob sawv daws txaus sim txiaj, txaus sib hlub. Txiv Tshaj Xais, yog tsoom tsoom me ntsis sij hawm koj tsis xav li cas no, koj pab cov me nyuam tseem yau, koj pab ib nyuag hais peb los cog me ntsis txwv feej thiab tsa me ntsis txwv meej thiab tsa me ntsis xwm kab koj mam li xav qauv, es ua tsaug na. Ua li ua tsaug.